Azul, ansuf yes-wen u ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n Bendemma ara d-yawin ɣef Budbuz, Riyad Budbuz i d-tewwi terbaɛt n la JSK, tanunsit-id deg yiḍ iḍelli, anda ad yili yeɛjeb mliḥ i les joueurs, i les supporters n la JSK, imi les réactions i d-yellan mačči d kra, gar yiḍelli n ṣṣaf n yiḍ imi d-ssufɣen l'information ɣef Budbuz, donc ɣef 12 n yiḍ i d-teffeɣ l'information, armi d ṣṣbeḥ akini ɣef 10 nwala imferǧen n la JSK xedmen-d azal 2500 les commentaires, u lketṛa deg-sen cekkren-d di Budbuz imi t-id-wwin, u diɣenni xedmen azal n 839 les partages i xedmen ɣef l'événement akini, ad yili yeɛjeb-asen mliḥ. Ad wen-id-nesɛeddi kra les commentaires i d-wwin di la page officielle n la JSK, nekkes-d quelques extraits akkagi n les réactions n les supporters, bla ma nedder-d ismawen n wid i d-yuran. Dakini, yiwen yenna-yak: une fin de mercato en apothéose, meɛna-s mercato ifuk s wayen lɛali, tanemmirt i lxedma i yettwaxedmen, ncallah ad ilin les titres. Wayeḍ yerna yenna-d: ur ufiɣ ara awalen ara d-iniɣ, aql-i sɛiɣ imeṭṭawen deg wallen-iw. Voilà, donc yenna-d diɣenni, walaɣ les commentaires positifs i d-yellan ɣef le recrutement akini n Budbuz, ayen d ayen aɣ-yeǧǧen ilaq ad nilit merra deffir terbaɛt n la JSK akken ad d-tuɣal. Sin ɣer-s, wwin-d wiyiḍ une autre réaction, akka d-yura waki dakini s trumit, yenna-d: d lweqt ad neǧǧet la JSK ad texdem, la direction ad texdem diɣenni, u les supporters, lxedma-nneɣ iban d acu, ad nili deffir terbaɛt n la JSK, u diɣenni ilaq ad d-nefk udem lɛali, terbaɛt tameqqrant n JSK, c'est très important. C'est pas, mačči menwala i yesɛan zzher ad yesɛu la JSK d terbaɛt-ines, neɣ netta diɣenni ad yili d supporter-ines. Yenna-yak ilaq tura ad ḥebsen wawal-nni n nneɛlat deg unnar, di lestad, et cetera. Voilà, dakini une autre réaction, yenna-yak c'est exactement le style joueur i ixuṣṣen i le milieu, donc pour la JSK. Yenna-d aql-aɣ nettraǧu beddu le championnat s lɛejlan akken qqaren. Ma d wayeḍ yenna-d bravo aux dirigeants, axaṭer Budbuz d lɛali-t. Courage, vive JSK. Maintenant, ilaq tura ad yettwarigli, ad tettwarigli temsalt n unnar, pas question ad nurar deg unnar umenzu n novembre. Voilà, donc, d wikini, tama nniḍen wikini diɣenni, nnan-ak magnifique recrue, en espérant, donc, yeɛjeb-as le recrutement, yenna-d diɣenni ula d wakini, yenna-ak neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad turar deg unnar akki Ḥusin Ayt Ḥmed. Ma d commentaire aneggaru i d-nsélectionné, yenna-d belli amyurar akini lɛali-t, ifaz, d acu, les supporters n la JSK uḥwaǧen les titres, nuḥwaǧ les titres, akka i t-id-nnan, akka i t-id-yenna, iɛawed-it-id. Voilà, donc, d acu i d les réactions i d-yellan. Tura ma nuɣal, bien sûr, ɣer Budbuz, d acu i d-yeḍran, anwa, amek, donc, tamezwarut Budbuz, donc, d amyurar wis tlata, wis 13, surfet-iyi, i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Budbuz, Ad nefk kan la présentation-ines. Yesɛa 34 iseggasen di leɛmer-is, ilul i 19 furar 1990. Iɛedda-d aṭas n trebbuyaɛ n tmura n berra, ladɣa di l'Europe akked Lxalij, tarbaɛt taneggarut-ines di Lxalij, c'est Uhud Club. Uqbel aya yella L'Ahli Maṣer, yella i Saint-Étienne, i Real Betis, Celta de Vigo, akked yeɛni tirebbuyaɛ nniḍen, Saint-Étienne, et cetera. Yestenya di la JSK yiwen leɛqed n ɛamayen plus aseggas en option. Ma d la JSK, d acu i d-tura fell-as, d awal akini, i Sochaux ar Lmadina, en passant par Montpellier, iɛedda i Montpellier, Bastia, Saint-Étienne, Séville, Vigo, Jeddah, Riyad, et chez lui tura, tura yewweḍ-d ar Lezzayer, ar wexxam-is, atan yewweḍ-d ar Tizi Wezzu. Boudebouz rejoint, atan yerza-d ar le club le plus titré d'Algérie, et signe pour 2 années plus une option, plus une en option, lmeɛna-s yezmer ad yernu aseggas nniḍen. Voilà d acu i d-tewwi donc terbaɛt la JSK di la page Facebook-ines ɣef Boudebouz. Voilà, Boudebouz tura yerna-d ar 12 imyurar nniḍen i d-tewwi la JSK di lmerkaṭu-yakini n unebdu-yakini, amezwaru deg-sen Gaya Merbaḥ, umbeɛd Muḥemmed Amin Madani, Laḥmari Ayman Abdelaziz, Kanouté Sadio, Muḥemmed Rida Ḥamidi, Idir Muxeddem, Lounes Aǧut, Babacar Sarr, Cekkal Afari, Walter Boualia, Jibril Ouattara, Youssouf Koné, Riyad Boudebouz d wis 13, le chiffre 13, normalement, il porte bonheur, il va porter bonheur, inchallah, i terbaɛt n la JSK. D waki d Boudebouz, akka kan d akini. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, newwi-d page spéciale akini ɣef les réactions, en même temps nqeddem-d Boudebouz, nexdem-awen-id une vidéo, d acu ur d-nehdir ara, d lmuziga kan i d-nesɛedda. Voilà. Donc nettmenni imahat ad d-yawi lxir yid-s Boudebouz. Tanemmirt-nwen, ar tufat.